Ырӑ вӑхӑт, телейлӗ самант пултӑр сире, тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем. Сирӗнпе пӗрле яланхи пекех каҫхи тӗлпулу тата Августа Уляндина. Паянхи пирӗн хӑна. Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин искусствӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, СССРӑн чи маттур педагогӗ, Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университечӗн искусствӑн факультечӗн вокал уйрӑмне ертсе пыраканӗ тата профессор Станислав Алексеевич Кондратьев. Ырӑ каҫ пултӑр, Станислав Алексеевич. Ырӑ каҫ пултӑр. Станислав Алексеевич, сирӗн ҫине пӑхатӑп та тӗлӗнмеллипех тӗлӗнетӗп. Мӗншӗн тесен ҫак ҫула ҫитсе те эсир ӗҫлеме пӑрахман-ха. Сирӗн вӑй тапса пырать. Эсир ҫамрӑксенчен те малта, умра чупса пыратӑр. Хӑш-пӗрисене хусамӑр хыҫҫӑн туртатӑр. Эсир вӗт-ха 50 ҫул таран ҫак вокал ӗҫӗпе ӗҫлетӗр. Питӗ лайӑх сӑмахсем калатӑр. Тӗрӗс каласан, чӑнах та чун савӑнать. Хӑҫан ҫын ҫын ҫинчен лайӑх калани питӗ лайӑх япала вӑл. Чӑнаххипе те 75 ҫул тултарнине эп шутламастӑп, пӗлместӗп миҫе ҫул мана пулни. Вообще пуҫра ҫук ман вӑл. Мӗншӗн тесессӗн иртен пуҫласа каҫчен эп ҫак класран тухма пӗлместӗп. Студентсем нумай, айӑкран питӗ нумай килеҫҫӗ. Урӑх республикӑсемран, хуласемран. Вот. Тӗрӗссипе каласан, ҫурҫӗртен пуҫласа кӑнтӑртан Тюмень, унта Москва, Петербург, Казань, ҫывӑхрах мӗнсем Коркинчен, Кировран, Йошкар-Оларан, Ижевскин, ну, в общем, пур хуларан тенӗ пекех юлашки вӑхӑтра студентсем килме пуҫларӗҫ именно ман пата вӗренме, ман пата. Станислав Алексеевич, эп пӗлнӗ тӑрӑхин эсир педагог пулса вокала вӗрентме пуҫлани 40 ҫул иртрӗ пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та географи ҫине пӑхсассӑн пӗтӗм таҫтан та таҫтан та сирӗн патӑра, паллах ӗнтӗ, сирӗн хушаматӑра илтсе ҫакнашкал пирӗн Чӑваш Республикинче питӗ маттур профессор пур тесе пурте сирӗн патӑра вӗренме килеҫҫӗ. Эсир тӗрӗс каларӑр, 45 ҫул именно эп педагог пулса ӗҫлетӗп. Малтанхи пилӗк ҫул эпӗ театрта 65 ҫулта консерватори пӗтернӗ хыҫҫӑн мана направить турӗҫ Министерство культуры хамӑр. Станислав Алексеевич, апла пулсассӑн ҫакнашкал ман ыйту калаҫма пуҫличчен малалла. Ҫак музыка енӗпе, искусство енӗпе ӑҫтан сирӗн туртӑну еплерех пуҫланнӑ? Мӗн пӗчӗкренех юрлама юратнӑ пуль ӗнтӗ. Апла ҫантан пуҫлӑпӑр калаҫма. Юрать. Тӗрӗссипе калас, чӑнах та хама пилӗк ҫултан пуҫласа уже ӑнлана пуҫларӑм, эп юрлап. Вӑрахӑн кайран шкула пуҫларӑм кайма, шкула кайма пуҫларӑм, унта как раз тоже ҫавӑн пек педагогсам ӑнланса вӗсем яранах тӑрӑшатчӗҫ мана юрлаттарма праздниксемра. Кайран ну, саккӑрӑм класа эпӗ уже центра куҫса вӗренме пирӗн ялта пулса ҫичӗ ҫулччен кӑна пулса класс, школа. Кайран саккӑрпа 90-мӗш классем эп Читара центрта вӗренсе. Унта вӗреннӗ чух эпӗ мана ҫав тери даже нумай заставлять тӑрӑшса юрлаттарма. Учительский хорта, школьный хорта и еще клубра мана унта та чӗнсе. Апла сире унта та лата кунтала та турткаланӑ ҫеҫ юрлама пӗлнӗ пирки. Вот ҫав тери. Даже кӑшт вӑл мана ҫав мутаци вӑхӑтӗнче ҫав нумай юрлани тата кӑшт даже пуснӑ ман сасса. Ҫапла пулин те ун чухне вӗт-ха ялти ҫынсем пӗлмеҫҫӗ вӗт-ха мӗн вӑл мутаци сӑмаххине те ҫапла ведь. Ҫук. Станислав Алексеевич, ӑнлантарса, ӑнлантарса пама пултаратӑр, мӗн-ха вӑл мутаци? Тен, хӑш-пӗр пирӗн телекураканӑмӑрсем пӗлмеҫҫӗ ун пирки? Мутаци сӑмах вӑл пирӗн, особенно вӑл арҫын ачасемшӗн питӗ йывӑр. Хӗрачасен вӑл сисӗнмесӗр иртсе кайакан япала. Значит, 15-рен 17 ҫул иртмесӗр ҫамрӑксен, арҫын ачасен мышцӑсам сарӑлмасть. Аха, ҫирӗпленсе ҫитмеҫҫӗ. Ҫирӗпленсе ҫитмеҫҫӗ, аха. Станислав Алексеевич, калӑр-ха тархасшӑн, вара шкул вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн эсир ҫак юрӑҫ пулма васкасах Шупашкара килнӗ пулӗ? Чӑнах, тӗрӗссипе каласан, ҫан ҫинчен только эп шутланӑ пурнӑҫра. Атте-анне мана тӗрӗссипе каласан яман. Мӗн тесе каланӑ вӗсем? Мӗн калан, артист пире кирлӗ мар. Артистӑн пурнӑҫӗ пурнӑҫ мар. Ясар пурнӑҫ тетти калатчӗ. Ну, Станислав Алексеевич кӑна ытла хитре калар. Вот. Вара, Ҫавӑнпа та папа ман ӗҫлен ялана завбаза районта, кайран директор массозавода хӑйӗн майлӑ ярасшӑн пулса мана. Аха. Вара эп килтен макӑрса тухса карӑм, 120 километр Чебоксариччен макӑрса килтӗм. Ҫуран килни? Машинпа. Машинпа, ну макра-макра юрӑҫ пулма. Макра-макра, Ҫитсессӗн тепӗр кунне Филипп Миронович Лукин вара пире вӑл вӑхӑтра вӑл, видать, хуҫи пулнӑ, эп пӗлмен те даже. Калаш Филипп Миронович Лукин ку тет. И эп как раз унӑн юррине кас юрланӑ ҫутӑ ӗмӗт. Ҫутӑ ӗмӗт. Ага, Филипп Лукинӑнне. Да. Ун чухне вара ҫак вокал уйрӑмне ертсе пыраканӗ пулнӑ? Да. Аха, ӑнланмалла. Вӑл ҫав пулнӑ. А вӑл ҫав япон юррине юрланӑпа тата видать, пит мантра нумай горнӑ мӗн пуррине, видать, шыра. Ведь ҫав тери танлӑ, опытный этем вӑл. Вара он без слов мана хӑйӗн патне ҫавӑрса илчӗ. Ну, маттур. Вот эпир 14 ҫын выступать турӑмӑр. Нумай ҫын чух пӗр 35 ҫын прослушались. Ай-ай. Ага, 14 ҫын хӑварчӗҫ. Кайран вара пӗр ҫул вӗрентӗмӗр. Тата питӗ спасибо калас килет. Филипп Миронович мана Агакову Олимпиада Яковлевна патне назначить турӗ. Вӗсем пӗри та ӗҫлемен, оказывается, унччен Агакова та ӗҫлемен, Соя Денисова та ӗҫлемен, тата пур. Вӗсем сире пӳлсех калам-ха ӗнтӗ, вӗсем пӗрремӗш вокал вӗрентме тытӑннӑ педагогсем. Ага. Олимпиада Агакова вӗт-ха композитор вӗт-ха тата. Ага. Ҫитменнине. Ҫав тери унӑн музыкисем чӗререн тухнӑ музыки. Ытти композиторсем пак мӗнле нумайрах ҫырасси шутламан видать. Мӗнле чӗререн мӗн тухнӑ ҫана Уна турри нумайтарах панӑ пулин те. Станислав Алексеевич пӑхатӑп та вара эсир питӗ маттур та хисеплӗ алла лекнӗ ҫакнашкал педагогсемпе юнашар пулни вӑл, паллах, сирӗн, мӗнле калас та ӗнтӗ, биографинче хӑйӗн йӗрне хӑварнӑ. Тӗрӗс калатӑр. Станислав Алексеевич, вара малалла эсир Хусан хулине еплерех тата ҫитнӗ? Пӗр ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн пире Министерство культуры, видать, эп ӑна ӑнланман та, 14 ҫын, ҫав 14 ҫын пурне те Казане подготовительный курса. И вот 14-ӑн вӗрентӗмӗр унта эпир, икӗ ҫул. Вара ун хыҫҫӑн общий это, проходили экзамен независимость Чувашии 14-м миҫен пӗтӗм халӑхпа пӗрле вставать тутарчӗҫ. И вара 14-ран пире тӑваттӑ хӑварчӗҫ. 14 ҫынрен тӑватӑ ҫын. Мӗнле пысӑк конкурс пулнӑ вӗт-ха? Страшно пысӑк, страшно. Беляков Михаил Михайлович Мамбайович, Зоя Ивановна, заслуженный артист халӗ вӑл пирӗн. Аха, вӗсем ӗлӗктерех 71 ҫулсенче мӗнле янӑратчӗҫ вӑл юрӑҫсем. Елена Белова халь вӑл театрта режиссер, по-моему, ӗҫлет тоже. И ҫав тӑватӑ ҫын вӗренсе тухрӑмӑр. Вӗренсе тухсассӑнах виҫсӗмӗре пире мана Белована Ананьев театра Борис Борис Семенович Маркович. Апла эсир театрта пилӗк ҫул юрланӑ-ха ӗнтӗ, филармонинче те юрланӑ. Ҫак аспирантура вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Шупашкара, Чӑваш Республикине каялла килсе эсир вӗт-ха педагог пулса тӑнӑ, ҫапла? Сирӗнтен ҫак Чӑваш Республикинче, паллах, ҫак ӗнтӗ вокал уйрӑмне эсир пуҫласа ярса мӗн чухлӗ юрӑҫ туптаса кӑларнӑ. Ҫавӑн пирки халь тата вӑйлӑрах каласа кӑтартӑр. Ун чухне вот сире халь ун чухне министр каланӑ пулнӑ, сирӗн Чӑваш Республикинче консерватори та ҫуккӑ, ним те ҫуккӑ тесе. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче мӗнле кӑна я, уйрӑмсем ҫук пулӗ, ун пирки те эсир, Станислав Алексеевич, тархасшӑн. Эп тӗрӗссипе эсир каланӑ пек, эп унччен шутламан та педагог пулассине. Просто думаю, шутларӑм тата хам педагогпа тата нумайтарах заниматься туса саса лайӑхлатасси шутланӑ. А пурнӑҫ вӑл хӑех йӗркелесе кӗрсе каять. Аспирантурӑна мӗншӗн вӗренме кӗмелле-ха? Педагог пулма ҫапла ведь? Тӗрӗсси пӑхать, да? Тӗрӗссипе А эп унне шутламан, эп артист пулап тесе малалла та. Вот, кайран вара вӗренсе пӗтертӗм те мана госэкзамен партарчӗҫ парти Ленскине театра килтӗм, Борис Семенович принимать тур, спектакль кӗрттӗр мана. Вара эп хамӑн диплома илтӗм как певец, не только как педагог. Аха. Ленский с роли Юрӑҫ тата педагог. Икӗ специальность. Аспирантура, да. Питӗ лайӑх. Вара вӗренсе пӗтерсен килтӗм, Министерство культуры калать, вот, Училищӑна пире кирлӗ хуҫи. Вокал уйрӑмне ертсе пыраканне. Ну, тоже уж, думаю, надо, надо. Эп ялан шутлап, кирлӗ, значит, эп кирлӗ ҫын. Вот вара эп согласиватӑм. Он чё Филипп Миронович малтанччӗ. Вара Филипп Миронович тоже евӗр дирижерского рулит, вокальный бадур. Ӑна, видать, евӗр ҫуррӑ. Вара вӑл Слава тет, айта тет, чӑнах та тет, эпир тет, согласна тет, айта тет, сан сире, сире самна се ҫамрӑк мӗн, лартрӗҫ вара уйрӑмне, вокал уйрӑмне. Мӗн калас, 30 ҫул ӗҫлерӗм завет турӑм уйрӑмӗнче, вокал уйрӑмӗнче. Вӑл вӑхӑтра мӗнпе выделяс турӑмӑр эпир ҫав вӑхӑтра, ҫав 30 ҫул хушшинче? Манӑн пурнӑҫра шухӑш пулса, мӗнле хамӑр чӑваш культурине йӑтмалла тесе. Урӑх ним ҫинче шутламан, именно мӗнле ҫӗклемелле. Вӑл вӑхӑтра эп юрлаттӑм театрта, Пурте вырӑс артистсам. Пӗр Мефодий Иванович, Иван Калентьев пулса, Тамара Соколова, Тамара Чумакова и эп. Пилӗк ҫын а Саша Акса. Ултӑ ҫын всего. Ыттисем веҫех вырӑссем. Веҫ вырӑс. И ҫавӑнпа эп тӑрӑшса мӗнле те пулин хамӑр кадрсене йӑтас тесе. Станислав Алексеевич, вӑл вӑхӑта хамӑн та каласа хӑварас килет. Эп вӗт-ха сирӗн патӑра музыка училищине хам вӗренме килсе кӗтӗм. Эсир ларатӑр ҫакӑнта. Мӗнле юрӑ юрлама пӗлетӗр тесе эсир манран ыйтӑр. Эп калатӑп, Пугачевӑна юрлатӑп, Ротаруна юрлатӑп. Эх, тет асаннен чӑваш халӑх юррине юрласа пар-ха тесе эсир мана каланӑччӗ. Эп вара каларӑм, ан шӗшке. Вот ҫак юрӑсене юрла, вара эс юрӑҫ пулатӑн тесе каларӑр мана. Питӗ пысӑк тав, Станислав Алексеевич. Питӗ но тӗрӗс каланӑр. Тӗрӗс каланӑ. Вот. Вара и мӗнле там шухӑш пулса ман ӑшра. 17 ҫулта ачасене арҫынсене илмен эпӗ. Пурне те салтака кайса килнӗ ҫынсене. Ах, мӗнле ӑслӑ пуҫ вӗт-ха сирӗн. Потому что пӗлетӗр ведь, мутация мешает. Ҫапла, тӗрӗс. Именно килеш здоровый, крепкий, чипер ачам, вӑрӑм, опыт пор, мышцӑсам уже закреплена. Связкӑсам веҫех пиҫсе ҫитнӗ. Да, пиҫсе ҫитнӗ, тӗрӗс. Сидя на тройке полупьяный, Я буду вспоминать о вас. И по щеке моей румяной Слеза скатится с пьяных глаз. Поступать тума килетчӗ чух августа до 100 человек. 100 ҫынчен. Ӗлӗк 100 ҫын таран? 100 ҫынчен. Унашкал ниҫта пулман. Ниҫта та пулман. Ни училищӗре. 12, 14 ҫын илеҫҫӗ, 100 ҫын. Мӗнле пысӑк конкурс пулнӑ. Ӗнӗ 100 Халӗ, конечно, вӑхӑчӗ кӗтӗ урӑхларах пирӗн. Станислав Алексеевич, вара музыка училищи хыҫҫӑн тата пирӗн Чӑваш Республикинче эсир хӑш пысӑк вузсенче ӗҫленӗ-ха? Искусствӑсен культурный училищине уҫрӗҫ ҫӗнӗ. Вара вӑл вӑхӑтра министр пулса Ольга Григорьевна Денисова. Вӑл вара звонит тӑвать ман пата, калать Станислав Алексеевич, ҫӗнӗ институт уҫрӑмӑр. Ҫавӑнпа та пире ҫав тери кирлӗ опытный педагогсам теҫ. А манӑн каяс килмест, 30 ҫул лар-ха пӗр вырӑнта. Какой там таҫта кайма, хоть институт. Мана пӗр шухӑш ҫапса хучӗ мана вӑл, тӗрӗс. Ара сан профессор пулас килмест, что ли, тет. Ҫав сӑмахпа мана ҫапса илчӗ вӑл. Профессор сирӗн пулмаллах пулнӑ. Вот пулмаллах пулнӑ. Тӗрӗсех каланӑ. Вара вара согласись турӑм. Бондарев пусть ман пата глаза калаҫса ларч, вот та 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 вот вара. Эсир ҫавӑн пек пуҫласа ятӑр ҫав ӗҫе. 2002-мӗш ҫулта вара эп унта куҫрӑм. Халӗ вара, Станислав Алексеевич, эсир Чӑваш патшалӑх университетӗнче искусствӑсен факультетӗнче ӗҫлетӗр. Вара 10 ҫул ӗҫлерӗм институтра. Ҫав вӑхӑтрах параллельно ҫумлӑ тесе Ҫумлӑ юнашар. Ҫумлӑ юнашар и университета приглашать турӗҫ куҫ чӗнчӗҫ ӗҫлеме. А кунта Морис Николаевич пулса декан ӗҫлетчӗ. Эп куҫнӑ чух ун мажор пулӑнса. Вара эп суда ҫыпатӑм. Ну, ӗҫлерӗм халь кунта 4 ҫул, леш институтпа параллельно. Кайран мана вӑл 10-мӗш ҫулта калать, Станислав Ҫеҫ, эсӗр пире питӗ кирлӗ тет. Тӗрӗссипе эпир ҫӗнӗ кафедра отделять тӑвасшӑн тет. Унта тоже малтан дирижерпа вокал пӗрле пулса. Пӗрле пулса. Халь эпир уйрӑмӑн кунта. Вот. Вала говорят, уйрашӑн эпир кафедра тет. Пире опытлӑ педагог кирлӗ. Да, кирлӗ опытный тата событ вӑл сумлӑ ҫын пултӑр тата. Тет, ага. Унпа пӗрле пулса проректор аҫу Андрей Юрьевич. Вӑл каласа сире, конечно, куҫӑр тет. Мӗн унта мӗн тӑватӑр тет. Унта еще заведовать тӑватӑр, мӗн тет. Ҫапла мана ҫавӑрса илчӗҫ. Ну, Станислав Алексеевич, эсир пачах та ӳпкеленместӗр пулин те, мӗнле маттур каччӑсемпе хӗрсене эсир каллех туптаса кӑларатӑр. Конечно. Атьӑр-ха пуҫлатпӑр тӗнче шайӗнчи юрӑҫсем ҫинчен. Вӗсене те эсир туптаса кӑларнӑ вӗт-ха. Камсем вӗсем? Тӗнче шайӗнче питӗ тӑнли, питӗ маттурри вӑл Андрей Ланцов. Вӑл пӗтӗм тӗнче ҫаврӑнса, вӑл Китайра пулса, вӑл Японинче пулса и пӗтӗм Европӑна вӑл Ӑна пурте паллаҫҫӗ, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Ӑна пӗлеҫҫӗ Европинче. Вӑл, вӑл пӗрле юрласа Домингопа пӗрле. Пӗрле. Мӗнле телей пулнӑ ун? Доминго балет туса. Доминго чирленӗ те? Чирленӗ те пригласили Андрея срочно. Ну, маттур эсӗ унпа. Вӑл каллех вӑл вӑхӑтра хатӗрлесе вӑл Отелло. И ҫавра срочно лартрӗҫ. Ну, ку питӗ, питӗ удачно. Пархатарлӑ япала. Питӗ пархатарлӑ. Лидия Толстова пирки каласа парӑр-ха. Лида Толстова малтан пирӗн театрта ведущий солистка пулса хӑвӑрах пӗлетӗр. Вара ун опушки дирижер, унсан куҫса карӗҫ Чехине. Чехине театрта юрларӗҫ ик-виҫ ҫул, кайран Германине куҫрӗҫ. И халь вӗсем уже 4-5-мӗш ҫул Канадӑра пурӑнаҫ. Ага, вӑл юрлать, ханде юрлама пӑрахман. Лида хӑй юрлать, но упӑшки сахал дирижер тӑвать. Ну, юрӗ. Ага. Унсан куҫса карӗҫ Чехине. Чехине театрта юрларӗҫ ик-виҫ ҫул, кайран Германине куҫрӗҫ. И халь вӗсем уже 4-5-мӗш ҫул Канадӑра пурӑнаҫ. Ага, вӑл юрлать, ханде юрлама пӑрахман. Лида хӑй юрлать, но упӑшки сахал дирижер тӑвать. Ну, юрӗ. Ага. Унсан куҫса карӗҫ Чехине. Чехине театрта юрларӗҫ ик-виҫ ҫул, кайран Германине куҫрӗҫ. Вӗсем уже 4-5-мӗш ҫул Канадӑра пурӑнаҫ. Ага, вӑл юрлать, ханде юрлама пӑрахман. Лида хӑй юрлать, но упӑшки сахал дирижер тӑвать. Ну, юрӗ. Ага. Унсан куҫса карӗҫ Чехине. Чехине театрта юрларӗҫ ик-виҫ ҫул, кайран Германине куҫрӗҫ. Вӗсем уже 4-5-мӗш ҫул Канадӑра пурӑнаҫ. Ага, вӑл юрлать, ханде юрлама пӑрахман. Лида хӑй юрлать, но упӑшки сахал дирижер тӑвать. Ну, юрӗ. Ага. Унсан куҫса карӗҫ Чехине. Чехине театрта юрларӗҫ ик-виҫ ҫул. Камсем вӗсем? Христофоров, Клементьев, Стас Владимиров, Владимир Леонтьев тата ытти те. Федорова Алина. Федорова Алина, Константин Ефремов тата ытти те. Тата ытти те. Тархасшӑн ан ҫиленччӗр, кама каласа хӑвараймарӑмӑр. Ҫапла пурте сирӗн. Нумай, да, Коля, Андрей, там тӗрӗссе чи пуҫлакан ресторан ман ачасем вӗт. Сирӗн ачасем. Университетсенче кунта питӗ наука ӗҫӗ пӗрремӗш вырӑна тухса тӑрать. Ҫавӑнпа Станислав Алексеевич, телекураканӑмӑрсен питӗ интересленеҫҫӗ пулӗ. Кӑтартӑр-ха хусамӑр сборниксене. Эсир ҫакӑнта ӗҫлесе мӗн чухлӗ, мӗн чухлӗ юрӑ пуххисем кӑларнӑ? Вӑл юрӑсем лартнӑ. Ҫак кӗнекепе пуҫларӑм эп хам аспирантурӑна «Дыхание» тенӗ пек. Ҫак пӗчӗк кӗнекерен пулса ман аспирантура. Юлашки вӑхӑтра вот эпӗ ултӑ том теҫҫӗ-ха, том ултӑ томлӑ хрестомати кӑлартӑм. Именно чӑваш композиторӗсен произведенийӗсенчен пухса. Станислав Алексеевич, тепӗр хут ӗмӗре пурӑнса ирттермелле пулнӑ пулсассӑн эсир мӗнле пурӑннӑ пулӑттӑр? Каллех эп сире тытрӑм. Каллех сире эпӗ тытрӑм. Мӗнле каламалла? Эп мӗнле пулнӑ, ҫавнах пулап. Ҫак ӗҫпех ӗҫленӗ пулӑттӑр. Урӑх ӗҫ мана кирлӗ мар. Пач та хурланмастӑр эсир. Мӗншӗн тесен ку ӗҫре. Эс куран хӑвӑн йывӑрлӑхпа тунӑса кӑларса ҫынна итлен. Ҫын тунисене курсассӑн сирӗн аха. Эп макрап. Макрас килет. Ҫав тери макрап. Тӑванӑмӑрсем, юлташӑмӑрсем, ноябрӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Станислав Алексеевич Кондратьевӑн питӗ пысӑк уяв, юбилей иртет. Унта хӑнасем пулаҫҫӗ, унта юлташсем пулаҫҫӗ, унта паллӑ юрӑҫсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те ҫак ҫынна, ҫак профессора хисеплесе курма килме сӗнетпӗр. Эпӗ пӗтӗм чун-чӗререн ҫак уявпа сире, паллах, ҫитмен-ха ӗнтӗ вӑл, ҫитес уявпа саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей, нумай ҫул, кун, ӗмӗр сунас килет. Ӗҫлӗр, малалла та пурӑнӑр. Пӗтӗм чӗререн каласшӑн, пысӑк-пысӑк-пысӑк телей пултӑр сире. Пурнӑҫра савӑнӑҫлӑ пултӑр сирӗн пурнӑҫ. Станислав Алексеевич, питӗ пысӑк тав ҫакнашкал пирӗнпе паянхи каҫ пӗрле пулнишӗн. Апла пулсассӑн тепӗр хутчен эпӗ калатӑп. Ноябрӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура кермен ҫуртне сире пурне те Станислав Алексеевичӑн уяв каҫне чӗнетпӗр. Камӑн курас килет, пурте, пурте ҫак уява килсе курма пултараҫҫӗ. Тепре пуличчен, Станислав Алексеевич. Ырлӑх-сывлӑх, телей. Сире те ырлӑх-сывлӑх пултӑр.